ide pravo, kao ono je plavo zastave. Glavno udara ravno. Bravo, nice, bravo. Ovdje tamo desno je. Super, tamo, there is blue flag. Yeah, behind, hey. 250, yeah, 250 around. Yeah. Ali bitno da ravno. Ja, bitno da ide ravno, ja. To ti ide tamo malo desno. Viš, ej, kad gledaš tako, kontaš, jel da? Misliš, a jebat mate, ali kad si na terenu, ode u drvić. Možda si uzeo previše blizu, a? Dobro si ga udario, a? Aj, ko će bliže onoj plavoj? Onoj plavo, desnoj. Ja. To ti je jedno 150. 130. Bitno je da si ravno. Bladi je s krvi. Čuvaj mi one. Aha, zauro si malo.